Diyos kakabsa. Anyang aldaw tata Pastor Balvin, Friday, day of preparation, aldaw nga panangisagsagana tayo tibiyag tayo kini Apo Diyos, iti datateng tayo, iti aldaw na nga nasantuan. Amen. Madaydayaw ni Apo Diyos. Inaiwanan na tayo, tiin ng aldaw. Kan idanon na tayo manenda, iti masasao nga nasantuan ng aldaw ni Apo Diyos kakabsa. So nga, kararag tayo kini Apo Diyos, tayo sagana tayo, dagiti biyag tayo, nga mapan, makipulapol kini Apo Isos, ken makisinarak, kadagiti kakabsat tayo, iti panangidaydayaw tayo kini Apo Isos, iso nga Diyos tayo, nga managayat, kada tayo amin. Kaya tagyaman tayo, iti panakiadda, dagiti kakabsat tayo, Mr. and Mrs. Padilla, Brother Cesar, ken tiyatin ng asawa, Sister Telma, Elder Olivas, ken tiyatin ng asawa, ni Sister nga, ni Lily, ken ti panakiadda ni Pastor Balvin, iso nga mga antabay, ken mga antabay, ken ni Cedric, iso nga master control tayo kakabsat. Agyaman tayo kini Apo Diyos. Ket, kas gagangay sakbay nga kablaawak dagiti naayat nga kakabsat nga agdingdingeg ken makipaspaset silulukat dagiti YouTube ken Facebook da intay pay kantain kakabsat dadya team song ni Apo Dios biag ken Kristo. Bendito ken managayat amami anay langitan. O Dios, itireto apo nga agsapa. Atoy kami manen nga imay itiretoy nga patakder tamno apo. Idaydayaw mi manen apo tinasantuan anagan mo babaan iti panangaramat mo manen iti adipan mo nga agsao kada kami. Kadawat o Dios nga bendisyonam kuma apo dagitoy nga sao wenno dagitoy nga balikas nga inna patangatang tapnon ti kasta apo ket makabendisyon kada kami nga agdengeg. Tulungam apo ti sagtunggal maysa kada kami kastamot o Dios nga dagiti agdengeg sika kadi o Dios ti mang bendisyon kanakwada aywanan na kami apo nga pada-pada tapno apo dagitoy kadi nga sasaom isuda kaditi mangted o Dios iti mangted iti namnama apo iti may panagururay mi iti may kadwa panagparang mo. Pakawanan na kami kadagiti adu nga nagbasbasulan mi dalusam apo dagiti puso mi tapno apo nadalus kami nga umawat kadagiti adu ken narway apo nga bendisyon mo. Tulungan na kami apo nga agmatmatalagken ka ket dagito iti dinawat mi iti napatag-anagan ni po mga Jesus. Amen. Thank you very much. Madaydayaw ni Apo Diyos.
Agyaman tayo, iti dayjay nga panakay kanta ti timsong ni Apo Dios, biag ken Kristo. Paris-paris dagitoy. Mr. and Mrs. Olivas ken Mr. and Mrs. Padilla. Nagimbag. Kayat kuman timang ti kablaaw, umuna ni Sister Joby Dalit ti California. Nagtix itatay, ket kung kunana nga kwa, kayat ko tag sublin di tabiyag kin Kristo kung kunana. Kayat na nga sa ahong ke pinanawan nan sa, idinabayag. Sister Johnny Galvez, ti ka Hawaii, Mr. and Mrs. Fred Gani, Brother Fred ken Sister Neri, Jingjing ken Jennifer, naimbaga bigat yun aning, naimbag nga rabiyo dita. Sister Nelly, Tangaag Valdez, salsalod sunda awan kanot, apay nga awan ti programa tayo di Miyerkules. Oray ni Alan, tayo barok di Australia, apay kaya di ka nagprograma dadi, kaya na di Miyerkules, wenta kwa, imay ngamin dagiti taga-mission tayo, ket medyo nabannog mo tinumutibiyang, kinamok nga oray da tayo aming nakipasit niya. Tamalumutin iti kuan, nagsisina kami, napan dati district pastor tayo, kahit napanakinit kita da jay, temporary nga pagigimungan tayo, edya alangigan, kaya nagdiretso kami mo't ijay pariyok, na pamikinita da jay, pakay patakdiran mo't ti kapilya ijay, kakabsat. Dahil taman ti kunak kakabsat, tayo na matungpal da jay tarigagay, ti general conference tayo nga kuha, masasao nga church planting, kakabsat. So nga, awan ti gimong, weno awan dati programa ni Apo Diyos Biag ken Kristo, di Miyerkules kakabsat. Kaya agyaman tayo tadda ni Elder Olivas, iso nga speaker tayo, ti dahito yung agsapa. At dagiti taddo mapay, si Susan Portillas, ti Toronto, Canada, Francis Cadalog, Marcos Tomas Banluging, Clara Adangas, nabay, dagitoy, Mr. and Mrs. Esther Peralta Tikirino, Sinamar Lazaro Quirino Ilocosor, Rufina Kabibi, Quebec, Canada, Mr. Mrs. Bilya Molina, iti Tamurong Kandun, ni Mrs. Priscilla Tiwan Quirino Ilocosor. Dagito'y kakabsat ti makablawan itata, ni Florence Bangtuan, iti Russia, ni Alan, ito nga baro, jay Australia, jay Taiwan, ni Nelson, ni Jen Andrade, ken ni Happy, ken ni Alexa, ken ni Ronald, naimbaga bigat yo. Sapay ko mata, maawat yo, ken mapanyo, alaen da jay impawit ko nga karton, idi kalman. Ijay pasay. Ado, dagiti kahit ko nga kablawan kakabsat. Uray pa ni Manang Suling, iti Salcido. Thank you, da jay inted mo nga marunggay, ken da jay mangga, ken suwa. Ken ni Mr. and Mrs. Baying, Manong Ingo, ken Sister Aida. Ken dagiti daddo mapay kakabsat. Kaya't kumakablawan datay bulilit nga ubing ni Bigo. Bigo? Bigo. Sapay kumata na salon at kabalong. Ken ni mamam, ken ni papam. Ken amin, nga silulukat, dagi jay Facebook ken YouTube yung kakabsat, to'y programa ni Apo Diyos Biag ken Kristo, siraragsak nga mangkablaaw kada kayo. Intay nga roden ti special song, isong ipaay ni
Sister ay dagiti dua nga asawa dagiti dua nga kabsat dito nga iso nga nangipaay ti biag ken Kristo nga kanta. Brightly beams our Father's mercy from His lighthouse evermore. But to us He gives a keeping all the lights along the shore. Let the lower lights be burning, send a gleam across the wave. Some poor fainting, struggling seaman, you may rescue, you may save. Dark the night, often has settled, loud the angry billows roar. Eager eyes are watching, longing for the lights along the shore. Let the lower lights be burning, send a gleam across the wave. Some poor fainting, struggling seaman, you may rescue, you may save. Trim your feeble lamp, my brother. Some poor sailor tempest-tossed, trying now to make the harbor, in the darkness may be lost. Let the lower lights be burning, send a gleam across the wave. Some poor fainting, struggling seaman, you may rescue, you may save. Some poor fainting, struggling seaman, you may rescue, you may save. Mayat. Kon-kona ni kon-kona ni brother nga si Sar, asawa ni Sister Tilma, isoda kano kat napintas ti panag blending ti pangkantada, peso mayat, nagmayat eh. Kanayon mga umay ka, Sister Lily. Yun, kanayon mga umay ka, kalaanday.
So nga kanayon man nga umay kayo, ti Friday. Ore Friday. Ti Lunes. Rep dagiti umay. Sapay ko ma kini abo Dios tagtultuloy nga dajirig tayo kakabsat kit ko ha. Agtultuloy nga kasta. Nya. Sayang dagita talintoyo nga maaramat kini Apo Dios Mayat So nga kanayon sa nga pagsermonan tayo ni ka, Elder Olivas ta umay ni Sister Lily. Aya? Ano kanayon umaya? O may schedule tayo kas jay angem ko tay kanak kay pangasi at ako madanagan itatay. Aldawon apa mo tatay Elder Olivasin kung kunak. So Sister Nelly Valdez tangaag. Sapay ko matagboy-buya kayo nga kang kanayon. Ni Sister Glory and Brother Pipito Agrisola na yung bangarabiyo dita kakabsat. Manong Roger nga Guarin dita Toronto. Brother Fred na ibagak tatayin. Sister Johnny Galvez na imbagarabiyo dita kakabsat. Di kay mumuma nga makisuportar iti trabaho ni Apo Diyos. Tada ito'y trabaho ni Apo Diyos kakabsat. Kahit iso da ito'y ti maysa nga pasit tayo panangipakam mo ti damag ti panakay salakan. Kahit kumakablawan dagiti ayat nga kaanakan. Baby Grace ijay Cuevas. Ijay Banga South Cotabato. Norala. Dada jay. Agbuy-buya da nga kang kanang kakabsat. Iso dayta timang inspirasyon tayo. Nga dadagiti kakabsat gayam agdengdengeg ken mang subsubaybay iso nga idi Miyerkules ket apay awan ti programa da. Kunada. Kunaklaket no medyo makayon kakabsat nga agdengdengegan ken agbuy-buyan ngem sang gayam. Agyamanak madaydayaw ni Apo Dios kakabsat. Aging gana ti kabailan tayo makipagtrabaho, ipaay tayo dagiti biyag tayo kini Apo Dios tapno malpasin ti trabaho ni Apo Dios ket malpasin umayen ni Apo Dios dagiti pagilasinan kaslay ti gubat jay Ukraine ken Russia di malagpatpatinggan kakabsat. Iso nga kakabsat ko sapay ko mata makipasit tayo nga kangkanon makipagtrabaho tayo ti trabaho ni Apo Dios. Tapno malpasen ket umay ni Apo Dios. Intayon kakabsat. Speaker tayo. Elder Olivas. Naimbag nga bigat tayo gagayem ken kakabsat. Agyaman tayo kini Apo Dios ta inikan na tayo manay ni ti salunaat. Amen. Nga agtrabaho nga may paay iti pagayatan na. Amen. Agyaman akta manmano nga may kanak iti gundaway. Adu dagiti ni naglabas nga aldaw ngem naipuspupuspon gagayem ken kakabsat. Isu katat manen. Iti pan nakakita yo iti kabsat yo. Agyaman akmet dayjay kanta nga impayda dagiti asawa da. Dagiti kumakanta tayo, dagiti women's tayo kakabsat. Nga impayda nga kas pagdaydayaw kini Apo Dios. Amen. Tati kinapudno na gagayem kin kakabsat no awan iti kanta ket puro datay sasaulaeng mabalin nga saan nga naimas
kaslamo lang dayjay diningding no awan iti laok na kepuro awan dayjay kunana nga digay ayam mi ka awan lati alyana kunada. Saan nga naimas gagayem kin kakabsat taapay. Dayjay gaminin iti nakaisigudan tayo. Ngem no alaen tayo iti umiso kakabsat. Tatiga puna dayjay taraon da idi ununana bukbukel kin prutas laeng nga awanin dayjay kunada nga adada babatik nga ipandatatta ka magic kunada pa yan. Magic sarap. Kita man ikanda dayjay magic sarap kano tapno umimas. Ngem pikinapudno na kakabsat ti pakalaan na laeng dayjay panaka-immune mutten dayjay dila tayo. Isungas saanen nga naimasen dayjay umiso nga inted ni Apo Dios ataraon iti tunggal maysa kada tayo. Ti taraon tayo kakabsat tata saan nga taraon nga tinapay wenno prutas no diket sasaw ni Apo Dios. Ti teksto tayo kakabsat masarakan ijay Lucas 17:32 kunana dijay nga laglagipim iti asawa ni Lot. Daytoy kakabsat ket istorya ni Lot kini misis na masarakan daytoy dijay Genesis chapter 18 to 19 na watiwat daytoy kakabsat no basaan tayo. Ngem kayat ko lang nga ilawlawag iti sumagmamano tapno amuyo met kanya kakabsat no siak tiagsaw talaga nga basit laeng iti ka dayjay minuto ta saan ko nga ugali gamin dayjay adu ti patalastas na kakabsat. Ditoy kunana dagiti babay ket manmano nga madakamat iti Biblia kakabsat. No mayasping kadagiti lalaki. Ngem dagitoy kadwan nga babae ket pudno damet nga anya banwar. Kaskaday da Reyna Esther ni Ruth ken ni Dibura kakabsat. Ngem ti asawa ni Lot ket maysa nga nagakem iti Biblia nga saan nga may bilang abanwar taapay kakabsat. Awan ngamin kakabsat dayjay bukod na nga nagan. Pastor Balbin. Saan tayo nga masarakan dito Biblia iti nagan na nudiket Mrs. Lot kunana met wain asawa ni Lot. Ngem ni Jesus kakabsat mismo balaagan na tayo nga manglagip iti asawa ni Lot. So kunana ditoy Lucas laglagipem ti asawa ni Lot. Isu nga adalaeng iti upat kakabsat nga maadal tayo. Wenno banbanag nga rumbeng nga maadal tayo kenkuana kakabsat. Isu daytoy umuna sigun diti istorya ditoy Genesis 18 to 19 nga kapitulo kakabsat. Umuna isu ket kabagyan ti maysa nga nalinteg a tao. Kabagyan kakabsat tinalinteg a maysa nga tao. Taapay kakabsat. Ti asawa ni Lot ket kaanakan ni Abraham. Ti ama ti pammati. Isu nga adu dagiti tattao nga may bilang nga dakkel nga pribilehyo ti agbalin
nga kabagyan iti maysa nga mabigbig nga niya komunidad. No anak na ka ni presidente, uno ka anakan na ka, hanyo nga sagsag idin dayta, dayta kaanakan ni presidente. Sigurado nga dayjay man adda dayjay panagbuting da, iti dayjay kaanakan na taapay, mabigbig ngamin dayjay uncle na kay. Oh. Kasjay kakabsat. Iti may kadwa kakabsat nga makitak dito kankanayon nga nagatendarmet iti serbisyo iti panagdaydayaw. Tapay agnanaid daytoy iti kagimungan nga pagturturayan daytoy ama. Isu nga masapul nga isukita niya adda kadag iti serbisyo nga panagdaydayaw nga idadaulwan ni Abraham. Sigurado met nga nangidaulo ti serbisyo ni Lot. Idi adda dayjay lugar iti Sodoma ken Gomora kakabsat. May katlo nga makitak dito'y kakabsat. Isuket inkararagan ti maysa nga nalinteg a tao. Una, kitahin nyo, idinamuan ni Abraham nga dadaelin niya po Diyos ti Sodoma ken Gomora. Inpakpakasi na iti Diyos nga ikanawa na daytoy nga lugar. Uno daytoy nga diso, tamuna at ikanakan na nga iso ni Lot ken ti pamilya na ket agnanaed sadyay kakabsat. Iso nga impasigurado met ti Diyos ken ni Abraham. Kunana adda iti 50 analintig at tattaw iti Sodoma. Kita niya na kunana ikanawa na daytoy. Ngem anya tinapasamak nagtawtawar ni Abraham agingga nga nakadanon iti bilang laeng asangapulo. Kakabsat. Daytoy ket kaskas di nga imbaga ti Dios ken kuana nga ikanawa na. Iti may kapat kakabsat. Isuket anya indalan ti anghel ni Apo Dios. Kabayatan nga ti Sodoma ken ti Gomora ket madadael iti apoy kakabsat. Dagiti anghel ni Apo Dios ket indaldalan ida iti anya pagtalgedan abalbalagan ida nga saanda kumanganya tumalyaw iti dayjay likudan da. Ngayon tinapasama kakabsat ni Mrs. Lot nagsukir, uno simukir, saan na nga makseptar nga mauraman dagiti kinabaknang na. Iti sukitan niya, tinalyaw na tilikudan na, kanya tinapasama kakabsat, daytoy ket nagbalin nga tiddik iti asin. Saan nga nakadanon daytoy ije daga nga imbaga ni Apo Dios ken kuana taapay kakabsat. Apay adda ngamin dagiti pat abasol nga makita iti daytoy a pakasaritaan iti pamilya nilo. Umuna kakabsat nga basol nga naramidan da. Dayjay kunana nga sin of doubt. Dayjay basol a panagduadua. So nga idimbaga ni Apo Dios wenno ti anghel ken kuana ingkayo dijay nga lugar dayjay nga nangato kunana nga bantay. Ket saan kayo nga tumalyaw? Amuyo dayjay panunot mabalin siguro nga anya nga tay ti kanek sadyay. Anya nga tay ti mapasamak kanyak sadyay. Kiti dinto kunana nga nagado nga kayamanak dijay. Aglaplapasanak nak iti makan. Saan nga nagtalik kini Apo Dios kakabsat. Amen. Nagdua-dua iti panunot na.
May kadwa kakabsat nga basol nga makita ditoy. Dayay sin of untrusted. Dayay basol adi panagtalik. No maminsan kakabsat kasjay tayo met. Awan iti panagtalik tayo kini Apo Dios. Nang nangruna no umayen dayay asaan tayo nga mapakpakadaan nga aksidente iti panagbiag tayo. No adda dagiti na duma-duma nga sakitin nga saanen nga apay nga siyak paylaeng iti kastoy iti kasjay. Awan iti panagtalik tayo kini Apo Dios kakabsat. Dahito iti maysa nga makita iti asawa ni Lot. Isu nga saan nga nakadanon iti dayjay imbaga ni Apo Dios kinkuana. Amen. Ti may katlo kakabsat iti maudi. Sin of disobey. Dayjay basol adi panagtulnog. Kunana ket saan ka nga kumita iti likudam. Saan nga nagtulnog kakabsat? No di ket anya timmalyaw ket anya tinapasamak kinkuana. Nagbalin dayto nga tidek iti asin. Kastamot kata tayo kakabsat. No daduma ado dagiti ammo tayo nga saan nga mayataday a pagayatan ni Apo Dios. Nga marami din tayo mulata. Saan tayo ngagtulnog kakabsat? Kasla kumadayjay aldaw ti Sabado. Remember kunana the Sabbath day to keep it holy. Anyang amin tirarami din tayo kakabsat. Idisan tayo pa'y nga nabalbaliwan kini Apo Dios. Amen. No idi ket mangmangan tayo iti baboy. Ket saan tayo naangagsida han tayo nga talyawen. Isu dayto iti kunana sin of looking back saan tayo nga talyawen. No idi ket managbabae tayo. Kastamot ti lalaki, ti babae managlalaki. No tat idi ket chismosa ka kin chismosohanen kagayem kin kakabsat, saan tayo nga talyawen? No idi ket mangmangan tayo ti gusipeng. Hanen. Sin of looking back. Dayjay basol nga panang talyaw iti likudan. Dagitoy pat nga basol kakabsat. Isu nga sayang kakabsat. Dayjay na relisyunan a benepisyo nga itid ni Apo Dios kada tayo. Isu ket inkara kabagyan ti maysa nga nalintig a tao. Kanayon met nga gatindar ti serbisyo ti panagdaydayaw. Kasla kada tayo. Kanayon tayo nga mapan agserbi. Datayo pa'y iti pastor mangisursuro. Kadagiti pagadalan tayo. Iti uneg iti church tayo. Adupay dagiti mabautisaran tayo. Agitid tayo pa'y iti dadakkel a pagkapullo tayo. Ngem dagitoy kakabsat. Saan nga daytoy iti mangibaga nga datayo ket anya pagrebengan tay laeng daytoy kini Apo Dios. Ngem saan nga daytoy iti mangitunda kada tayo iti bagbaga ni Apo Dios ngagpaay ti tunggal maysa kada tayo. Isuket inkararagan ti maysa nga nalintig a tao. Oray met kada tayo kakabsat, agkikin nararag tayo met. Ikararag mi pay ni kastoy nga masakit ni kastoy ni kasjay. Ngem saan latamot nga nagbaligi tapay. Adu ngamin dagiti basol pay laeng nga mararamid tayo gagayem ken kakabsat. Anya pay idaldalan na tayo met ni Apo Dios. Dagiti anghel na nga kaskin ni pamilya ni Lot. Ay aywanan na tayo ni Apo Dios. Itinaldaw-aldaw a panagbiag tayo kakabsat. Lagipin tayo
nga iso iti mangmangted ti anges ti biag. Iso iti mangtartarabay kada tayo iti naldaw-aldaw. Tapnon, inton aramidin tayo dagitoy. Iso kumati malagip tayo. Ket mapagbaligyan tayo dagitihan niya. Subok iti panagbiag. Dagiti upat nga basol kapanagduadua saan na panagtalek saan nga panagtulnog kakabsat. Ken nusubyanan tayon dahi naggapuan tayo ni kaanuman nga saan tayo nga makadanon dahi sagana ni Apo Dios ngagpahay kada tayo. Amen. Agyaman nakakabsat. Tata ito'y basit nga pamalagip kada tayo, laglagipin tayo ti asawa ni Lot. Thank you. Agyaman tayo. Agyaman tayo ti dayjay nga napintas nga palagip kadayo pudno laonay kakabsat. Nga dagijay nga banbanag no maminsan. Iso nga masapol nga kang kanayon nga kumamang tay kini Apo Dios babaen ti karkararag. Ma-exercise kuma dagiti panagbiag tayo babaen ti tutulong tayo ti trabaho ni Apo Dios kakabsat pudno dayjay. Ni Mrs. Lot nga lipatan na. Dayjay Dios. Isa nga kunana ore maalam ti sanikwam ti nga lubungan, intiro nga sa nga lubungan. No sang kanto nga maisalakan. Nakakonsentrate ngamin di pampanunot na lata. Dagiti kayamanan na sanikwada DJ Sodoma ken Gomora. Ayto yung kansa. Diso DJ tikwa. Son sa DJ pastor DJ kunada nga self-center. Diso nga no malipatan tayo ti makipaset ti trabaho ni Apo Dios. Malipatan tayo meten dagiti karkari ni Apo Dios. When umayen DJ panagdukot dagiti panpanunot tayo. Entonokuan, awanin, tiganas mo agserbi kini Apo Dios kakabsat. Tangamin simmalin, daji tarigagay ito nga lubong. Sa munton kabailan, nga sarangten, dagiti umay nga suot king ka. Ayatin nga kakabsat. Sapay ko makina Apo Dios, tagmat matalek tayo. Intayon kakabsat, ije closing song, dagiti dua nga kumakanta tayo. Singer. Let us sing a song that will cheer us by the way. In a little while we're going home. For the night will end in the everlasting day. In a little while we're going home. In a little while
Pagyamanan da ka manan na mami managayat unay apo, ti adungayat mo, bendisyon mo kada kami. Agyaman kami apo, iti gundaway ngayon pay mo kada kami, ngayon may apo, nagserbiking ka, iti dahito nga studio. Apo, agyaman kami, iti panangusar mo, kini Elder Olivas apo, panangipatangatang na apo ti mensahem. Sapay ko apo ta bendisyonam, dagito yung sasao, nga na ipatangata nga po, nangyagan, nagiti tatawa po, iti Facebook and YouTube, sapay kumaapo ta may mula, kadag ipuso kan panpanunod da, dati gito'y kumaapo, iso, iti agbalin, nga sarikid-kid da, mangpatib apo, iti pamati da, mangbukil apo, kadag iti pampanunod da, tapno ti kasta apo, da kaminto kumaamin apo, awan ti mabati, magipagtaeng kami kung kumaapo dita balay, dita lugar ng isagsaganam tumunggal may sa kami. Bendisyon na kami apo, tingga pa nagsagsagana iti aldaw nga nasantuan. Sapay kumamata, usaran na kami, tulungan na kami, usaran na kami apo nga nanay. Agtaeng kumaapo, iti Espiritu Santo, kan tarabayan na kami apo iti dagiti narway ng Angelismo, idalan na kami apo kadagiti addang mi. Kendaldalan mi tapno ti kasapo dagiting ka marami den mayan natop kumaapo iti pagayatam. Tulungan na kami apo ngagserbiking ka. Pakuanem dagiti adu nga nagkurkurangan mi, dagiti dawdawaton mi babawen tinagan ni po mga Hesus. Amen. Agyaman tayo kini Apo Diyos kakabsat, itay dahito yung gundaway. Dito yan nga nagpatingga, dati programa ni Apo Diyos. Biag ken Kristo. Naimbaga rabiyo kakabsat, naimbaga bigatyo, toy kabsatyo, Alex Galaites, Evangelist Ken, ti Master Control to ni Sidre Ken, ti Panangan Antabay, ni Pastor Balben. Bye-bye! We are called.